Bueno, sí, en Ciudad Valles, en la técnica 16, nos reportaron un lamentable suceso. Un joven con problemas cardíacos, por aquello de las 6:20 de la tarde en el turno vespertino de esta secundaria técnica 16, tuvo un desvanecimiento. Se aplicaron inmediatamente los protocolos, se llamaron a los padres de familia. Ya que llegaron los padres de familia, se llamó a la Cruz Roja, que llegó aproximadamente en 25 minutos y desafortunadamente constataron que ya había fallecido el joven. Preguntándole a la madre de familia, expresó que tenía un soplo en el corazón del joven, que recién se habían enterado porque nosotros en el protocolo de ingreso cada ciclo escolar hay un apartado donde las madres de familia pues expresan si sus hijos tienen algún tratamiento médico o algún malestar, y no se manifestó porque era reciente lo que se había detectado. No fue una actividad en educación física como por ahí se mencionó en algunos medios, era una actividad lúdica, sí, al exterior del salón, pero de matemáticas. Y bueno, pues se aplicaron los protocolos y bueno, pues ya hoy recibimos el documento oficial por parte del director donde nos expresan toda la situación. Incluso hay un video, porque hay cámaras en la institución, donde se aprecia cuál fue el desenlace de toda esta lamentable situación. Y bueno, pues ya hoy nos informan que serán los servicios funerarios, estará participando la institución con los alumnos y bueno, pues son situaciones lamentables que suceden en las escuelas. Oye, ¿la secundaria contaba con enfermería o algún tipo de personal de auxilio? No, hay protocolos específicos para cuando esto sucede. Lo primero es llamar a los padres de familia y de ahí se toman las decisiones para trasladar, dependiendo de la situación, a algún alumno que sufra algún problema de salud, o bien hablar a las dependencias de seguridad y de salud, que en este caso se habló a la Cruz Roja. Secretario, no sé si ya tocó el tema con los compañeros. Ayer surgió información de que presuntamente varios jóvenes se habían intoxicado con gomitas de droga en un partido educativo. ¿Qué información tiene? Sí, desgraciadamente fue una información errónea. Al final fue una niña que tuvo una convulsión, que nos explican que le salió un poquito de espuma de la boca, y ya los niños compañeros estuvieron especulando diciendo que se había comido una gomita roja o rosa y que era droga, y después hubo de alguna manera preocupación por los compañeros, algunos se pusieron mal. Se avisa a los padres de familia, como es el protocolo que tenemos en estas situaciones. Acuden los padres de familia y por seguridad llevaron algunos de ellos a la clínica con esto que se había manejado de que se había ingerido algunos dulces, gomitas que podían tener droga. Entonces los padres de familia llevaron a jóvenes, por eso llegaron algunos a los hospitales. Afortunadamente no hubo tal, fue solamente una crisis de nervios y al final fue una niña pues que le dio una convulsión y que afortunadamente no pasó mayores, tiene algún padecimiento, pero no ingirió ninguna situación de la que se mencionó que había sido. ¿A qué se le puede atribuir estos comentarios a lo mejor de mala fe muchas veces para generar pánico? Pues bueno, los niños son inquietos y desgraciadamente son los que iniciaron estas versiones. Tal vez asustados por la situación imaginaron alguna situación en este sentido, pero ya se comprobó que no hubo tal y qué bueno que así fue.